Nyob zoo cov niam cov txiv cov kwv cov tij cov phooj ywg tag nrho sawv daws. Txij no mus kuv yuav hais ib zaj dab neeg, yog ib nkawm me nus muag ua ua nra tas kev, tab sis nkawd sib sib hlub. Chim no nkawd tsis tau muaj npe os. Zaj me dab neeg los yog zaj kwv huam no muab npe rau nkawd yog Tswv Ntuj muab, thaum yuav kawg Tswv Ntuj mam tis npe rau nkawd. Es nej sawv daws nrog kuv mloog ua ke mus txog thaum kawg saib zoo li cas. Thaum ub os, muaj ib nkawm niam txiv. Tus niam mas siab ntev ntev, hais lus zoo zoo, coj zoo zoo. Tus txiv lub siab kuj ntev ntev, tab sis tus txiv mas tsim nyog tas tas li. Thaum twg yog nws npau kiag li ces cem, cem li ces ntaus xwb. Li no, ob niam txiv no yug tau ob tug me nyuam nkaus xwb. Tus hlob yog ib tug ntxhais, tus yau yog tus tub. Zam txim pub, nkawd ob tug me nyuam no ces txij txawj mus kev txawj nkag ces ob tug me ua ke nraim xwb. Loj zuj zus los ua ke nraim xwb, ces niam thiab txiv muab yuam ua nra mas tas mav nrho li lauj. Rau qhov yug tau ob tug xwb ces niam thiab txiv xyov hlub thiab tsis hlub los tsis paub li. Tab muab ob tug me nyuam no yuam mus ua liaj ua teb, pub tsiaj pub txhu. Tas hnub, ib hnub ib hnub ntuj twb tsaus, tsheej ib chim ob tsam los ob tug me nyuam los tsis txog los ob niag yeej tsis quav ntsej nrhiav li no. Ces ob tug me nyuam nyob nyob ua ua ob niam txiv ntawd qhev los yog nkawd ua rau nkawd lub ncauj lub plab. Nyob nyob ces tus me ntxhais lub mis o kiag luaj nkaus li lub qe qaib lawm os. Ho tus me nus uas yog tus kwv ces yeej loj zog lawm thiab. Ces lub xyoo ntawd, hnub ntawd, nkawd mus ua teb, nkawd mus dob nplej. Nkawd mus dob dob nplej ces tshav ntuj kub kub, nkawd ua ua teb tav su, nkawd los noj su tag nkawd rov qab mus ua teb, ua ua teb nto ib kab, ces muaj ib yav cav txij nkaus hauv caug tav tav ntawm nkawd hauv ntej ces ua teb mus kawg nkaus ntawd ces nkawd rov nris los nram teb no ces nkawd los zaum ntawm yav cav ntawd. Zaum so ntawd ib pliag tso kom fws qhuav los yog ib nyuag nquag zog mam li mus pib dua nrad rov qab tuaj no. Zaum ntawd ces ob tug me nyuam yaj saib puag tim sab roob tid, saib ib puag ncig. Ces tus me muam ces nws xyaum no no luag tej hais kwv txhiaj na yom, ces nws xyaum hais kwv txhiaj ub ib, luag leej tub luag leej tub, niam leej ntxhais niam tuaj ua teb tshav ntuj kub kub, niam leej ntxhais niam loj li no los tsis nrog luag muaj ib tug hlub, hais li no hais ua tauj ua twm. Ces tus me nus hais tias, Maum, koj hais dab tsi na? Kuv hais kwv txhiaj na. Hais kwv txhiaj hais li koj, hais li no ho, es hais li koj yuav hais rau leej twg? Es hais ua dab tsi rau leej twg no? Hais rau luag lwm tus mloog, hais rau tej phooj ywg txiv neej mloog, phooj ywg poj niam mloog mog. Zam txim pub li ntawd li ntawd no ces sov sov na yom, ces cov laus thaud ces tsis muaj lub tsho khiab mis hnav os, hnav lub tsho Hmoob, nws muab lub ib sab uas nim no ib sab ntsej tsho ib sab tsho ntawd no, tw tsho ntawd no, tuav tsa no ces ntxuaj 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 nws na. Ces tus me kwv zaum ntawm nws ib sab ntawd ntsia nws, nws kuj tig no rau tom tus me kwv thiab os. Ces tus me kwv tig ncaj ncaj puag nrad ntsia tid, ces tus muam ntxuaj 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 no na. Tus me nus ntsia tid los rau tus muam na, Ua cas tus muam lub mis su luaj nkaus lub qe qaib dib mas lub mis zoo zoo nkauj li, ob lub zoo ib yam nkaus li. Tus me nus ntsia ntsia, tus me nus luag luag. Tus muam tias, Es koj luag dab tsi na? Kuv niam luag dab tsi na? Kuv luag hais tias wb ua teb tuaj nta ib kab qhov no lawm wb so ib me ntsis wb los siav ces wb mus dob kab nrad tuaj tsuag tsuag kom yuav tsaus ntuj kom nto no wb mam mus tsev no xwb os. Li los? Li ntawd xwb. Tus muam ces nuam yaj ntsia puag saum tej ntsis ntoo ntxuaj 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 no, tus me nus ntsia ces ua cas tus muam ob lub mis o zoo zoo nkauj li. Nws saib nws ob lub ua cas nws ob lub es tsis o li. Lub nyuag txiv mis ces luaj nkaus noob kua txob ntawd xwb. Tus me nus xav mus xav los xav mus xav los es tus muam ntxuaj ntxuaj tus muam tsis nco qab ntsia tus nus li os, ntsia puag saum ntsis ntoo thiab pub sab tid rau qhov lawv ua teb tid ces ntshe tus me muam na yog nws twb paub nyiam hluas nraug tseem tsawv lawm na, nws pheej xam puag tim lawv ua teb na. Ces tus me nus saib saib ces tus me nus cia li cev loo tes mus pos nkaus tus muam lub mis na, nyem zuaj kiag no. Tus muam li tig hlo los, Ua, koj ua dab tsi li koj rau kuv na? Tus nus nkaum tes kiag nws ntsej muag tuag tag nrho. Ab, tus muam, ne ne ne, koj saib kuv ob lub saib cas kuv ob lub tsis su su li koj lub. Es koj ob lub mas koj ntxuaj no kuv saib mas ob lub mis o o dawb paug zoo zoo nkauj os. Kuv kov no mas ces zoo zoo kov li. Kuv kov kiag no mas kuv nyiam nyiam li os. Koj tsum mas tsum, zaum no koj ua li koj rau kuv lawm na. Wb mus txog tsev mas kuv yuav qhia kuv txiv os thiab kuv niam nkawd. Ces kuv niam mas kuv niam cem cem xwb kuv niam tsis ntaus. Ho kuv txiv mas hais zoo zoo tag nrho cem cem tag nrho ces yuav nplawm koj heev lauj zaum no. Es koj ua dab tsi li koj rau kuv? Zam txim pub. Es kuv ua dab tsi tus muam, kuv tsis ua dab tsi na, kuv pom koj ob lub mis ntawd su su zoo zoo nkauj zoo zoo kov na, kuv kov xwb na. Txawm yog qhov koj ntag lauj, ua tsis tau li ntawd. Mus txog tsev mas kuv yuav qhia txiv ntawd no. Ces tus nus tias, Es mus txog tsev koj txawm qhia wb txiv tiag tiag ntag los? Qhia li es, es koj pom kuv ob lub mis su su zoo zoo nkauj ntawd koj yuav muab kov dab tsi li ntawd na? Es kov mis los mas kov tsis tau na, qhia txiv no ces, yog wb mus txog tsev koj yuav qhia txiv ces koj qhia koj. Puag thaum wb txawj nkag los mus no wb yeej sib hlub tiag tiag li. Ib tug kab npis ci ib leeg noj ib yas, ib tug kooj ci ib leeg noj ib yas na. De tau ib lub txiv cev phua ib leeg ib sab. Tsis hais dab tsi tag nrho wb yeej sib hlub npaum no. Zaum no vim yog kuv twb tsis paub dab tsi, kuv pom koj ob lub mis su su dawb dawb zoo zoo nkauj kuv thiaj kov xwb. Es yog koj hais npaum li koj yuav mus qhia kuv txiv xwb xwb ces kuv ntshai dhau hwv lawm, ces kuv txiv yuav ntaus kuv xwb ces kav liam lauj. Tus nus tso tes plhuav ces khiav roj sib yiag rau ntawm tom ntug teb ces khiav kiag lawm ntag. Ces tus muam saib zoj tus nus khiav lawm ntsej muag tuag tag li lauj. Nws mam xav zoj tias, Ua, yog li kuv tus me nus hais tiag sav, niam thiab txiv yeej tsis hlub wb li. Puag thaum wb txawj nkag los mus ces wb yeej sib hlub tas tas tshaj plaws nrho li. Los txog kiag rau tam sim no es twb yog nws tsis paub dab tsi li es nws pom kuv ob lub mis yeej su su zoo zoo kov tiag ne, tus muam muab kov nyem tsuag tsuag ne yeej zoo zoo kov tiag. Lub mis dawb paug no ntshe nws hais tias yog zoo li cas dab tsi ne no nws thiaj kov xwb. Ua cas kuv yuav tsis zam txim rau nws li, wb yeej sib hlub npaum tiag tiag es kuv yeej zam txim mas ces kuv tsis qhia nws, es kuv tseem hem nws li ntawd thiab hais tias mus txog tsev yuav qhia txiv no, nws ntshai dhau hwv nws khiav lawm yuav ua li cas ne? Zaum ntsia ntsia ntuj, aub tsis tau li, hu saib, hu tsis hnov teb li lawm ntag. Ua, es tsam ib khiav mus txog tom tej tod mus ntog poob qab zeb pom tej ho ua li cas ne, lossis khiav deb dhau hwv los pov. Tus me muam tso tuam ya mus txog tom ntug teb hu, Me nus, me nus! Hawb, nws puag tim sab roob tim tuaj. Xav zoj, ab, tsis tau, hu kom nws rov qab los es kuv mam txhob qhia txiv lawm. Hu zoj tias, Me nus, rov qab los, kuv tsis qhia txiv lawm os thiab niam nkawd lawm os. Niam thiab txiv nkawd yeej tsis pub nkawd paub li. Tus nus hais tias, Ntshai ntshai, khiav lawm tas li. Xav zoj tsis tau. Tus muam khiav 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 mus txog tim lub roob uas qhov tus muam nyob ntawm ntug teb hu tus nus teb na. Xav zoj tsis tau, nws ntshai dhau hwv lawm. Hu kiag hais tias kom nws rov qab los kov no, los yog rov qab los xuas no ntag na, es kom nws rov qab los, es mus kuv mam txhob qhia lawm, es kom nws txhob khiav. Yog nws khiav lawm ne, ib ntsis kuv nrhiav tsis tau nws, mus txog txiv thiab niam nkawd yuav muab kuv ua li cas? Yog li mas tsis tau, yuav hu kom nws rov qab los xwb nkaus. Ces tus muam tsa ncauj hais tias, Me nus, rov los xwb os. Tus nus teb hais tias, Ntshai ntshai no xwb, khiav nws lawm tas li. Me nus, rov qab los pog nkaus. Zam txim pub, tus muam, tus nus kuj teb hais tias, Tsis xuas no. Ces tus muam pheej hu caum ces tus nus haj yam ntshai heev haj yam khiav heev thiab lauj, xav tias yog tus muam caum tus nus yuav ntes yuav cab mus rau leej txiv nplawm no ces tus muam yim caum ceev tus nus yeej khiav ceev li lawm. Ces khiav ib hnub ob hnub peb hnub 10 hnub ib hlis, khiav tas tas li lawm rau tom hav zoov lawm li xwb ntag. Ces tus muam ces tus muam tab hais tias, Los xuas. Tus nus teb hais tias, Tsis tau no. Ces tus nus hais tias, Me nus, rov los pog nkaus. Tus nus teb hais tias, Tsis xuas no. Khiav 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 mus ntshe yuav nto li peb plaub hlis. Ces khiav khiav mus ces xyov tus nus nws mus tuag nws lawm. Ces kaum roob ces kaum hav twg lawm. Ces tus muam kuj khiav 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 mus, tus muam kuj mus tuag tsis tshuav deb ntawm tus nus thiab. Ces tswv ntuj ntsia, Ob tug me ruam, neb ob tug me neeg siab zoo zoo sib sib hlub thiaj tso neb mus thawj thiab ua ib nkawm me nyuam sib sib hlub ntawm ib nkawm niam txiv. Tsuas yog neb niam neb txiv lub siab zoo li ntawd, tsis tsim nyom xwb, los qhuab qhia neb kom neb txawj ua noj ua haus xwb na, tsis muaj dab tsi. Es ua cas hnub no tus muam yuav hem li ntawd es tus me nus yuav khiav ntshai ntshai khiav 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 tuag kiag, tus muam kuj khiav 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 tuag kiag lawm. Yuav ua li cas rau nkawd, yuav tis npe li cas no na? Ces tswv ntuj thiaj muab tis npe hais tias, yog ib nkawm me nus muag sib sib hlub, ib nyuag hais lo lus hem ntshai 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 khiav khiav tuag kus ntawd ces muab hu ua me noog ntaus taus los yog me noog ntaus txuas no na. Thaib teb muaj quaj quaj thaum yuav tsaus ntuj los tsaus ntuj kiag ntawd. Nplog teb muaj quaj quaj, thaum ntawd kuv twb kawm ntawv nyob rau pos xij kiag lawm. Loj zeem tsawv twb pib txawj tham hluas nkauj thiab. Ces me noog ntaus txuas ces yeej quaj. Ib tug tus xub xub quaj mas nws quaj hais tias, ntaus txuas. Ib tug teb kiag tias ntaus taus no mas, tus no quaj lub me nyuam roob no, tus ntawd quaj sab pub tid, yeej deb lawm. Ntshai yuav deb li uas ib lub tshav npas los yog ib tug yuav tsum quaj ib lub ntsis ntoo xwb xwb li, tsis tias nkawd ob tug quaj ib lub ntoo, ib lub ntsis ntoo ib tsob ntoo na, nyias quaj nyias ib tsob xwb. Tus muam quaj hais tias, pog nkaus. Tus nus teb hais tias, tsis xuas no. Ces quaj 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 ces muab nkawd plhis ua ob tug me noog ntaus taus thiab noog ntaus txuas ntawd lawm, nkawd yog ib nkawm me nus muag na. Ces tswv ntuj muab nkawd plhis los mus ua ob tug me noog li ntawd. Ces ob tug me noog ntawd ces sim neej no ces nkawd yeej, tus me muam ces caum tus me nus caum tau npaum no phav xyoo os, yeej caum tsis tau li na. Ces tus muam tig ntshaw txiv dhau thiab ces tus muam yeej caum tiag tiag kom tau li. Tus muam txog qhov no tus muam hais tias los xuas no yom, hnov tus nus teb nrad tuaj tias tsis tau no. Mus txog nrad, los xuas, tus nus twb teb puag tod tuaj tias tsis tau no na. Tus muam ces tab ywg caum tus nus, tus nus ces tab ywg ntshai. Los yog tus me nkauj noog, tus me poj noog ces tab ywg caum tus me laus noog, tus me laus noog ces ntshai tas mas ces tab ywg khiav. Nruab hnub los ib leeg nyob ib lub ntsis ntoo tsis nyob ua ke os. Tsaus ntuj quaj quaj ntawd los ib tug nyob ib lub ntsis ntoo na, txawm tsis deb kiag los ob tsob ntoo ntawd mas ceg yuav tsum los tsis sib twb li os. Ib tug quaj no, tus quaj soob quaj no, tus quaj los quaj ntawd ntag. Mas xyov nej puas tau saib, puas tau xam, puas tau xauj, puas tau kab teeb saib los yog tawm tsau saib. Kuv ces yeej saib saib kawg zog nrho lawm. Quaj ntawd tiag tiag ntawm ntug teb, ntoo twb muab, hluav taws twb muab cov niag ntoo ntawd kub txhiab, nplooj daj tag nplooj twb zeeg tag lawm, yog muaj hmab ntau ntau xwb. Quaj kiag ntawd ntag, txij li ru tsev ntawd xwb ntag. Ntau txua no qhov ntawd ntag. Tus ntawd quaj kiag tsob nrad, ntau tau no, Saib saib nws yuav zoo li cas os, zaum no mas pom xwb xwb no mas Kab Teeb mas kuv yeej tshee tshee thiab. Kab thoob plaws tsis pom li. Npaj no mas kuv Kab raws cov caj hmab no kom thoob plaws sab, Kab thoob tsis pom li. Kab raws cov ceg ntoo sab, Kab raws thoob plaws cov ceg ntoo los tsis pom li, nws yeej quaj nws ntawd li. Tsis pom thiab, ntshe nkaum hauv qhov nkaum ob tug lawm, kuv mus saib tus nrad, mus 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 txog tsob nrad mus saib quaj ntawd tiag tiag li, txij qab nthab xwb ntag, yam li yog pom ces xuas tes nthos yeej tau. Kab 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 tsis pom li, ua cas txawm sis quaj sab tod tuaj lawm. Nws txawm sis ya kuv twb tsis hnov ya thiab. Ua no mas kuv yeej tsis tau pom ib zaug nkawm me noog uas ntaus txuas ntaus taus ntawd hais tias nws nkawd zoo li cas no. Zam txim kuv tsuas hnov tej laus tham hais tias nws nkawd yog ib nkawm me noog uas tsis tuaj plaub tsis tuaj tis li, liab liab qab xwb. Hais li no, tab sis xyov cov laus puas tau pom los tsis tau pom, kuv yeej tsis tau pom li na. Mas muaj ib txhia laus tseem hais tias yog koj pom nkawm me noog no lub zes es koj khaws tau ib tug plaub ob tug plaub mas koj ntsaws hnab tsho, tsis muaj leej twg pom koj li no. Qhov no mas tej laus tham xwb, tseeb thiab cuav tsis dua ntawm sawv daws pom muab coj sim seb txiav txim seb puas pom los tsis pom na. Ces ob nkawm me noog no tswv ntuj muab nkawd tsim los mus ua ib nkawm me noog niam txiv ntaus txuas thiab ntaus taus los. Mloog zoo zoo os. Tus muam ces nws quaj tias pog nkaus, kom tus nus rov qab los pog nkaus zuaj na. Tus muam tsis cem lawm, tsis mus qhia niam thiab txiv lawm no na. Ces tus nus ntshai ntshai ntshai, tus nus teb hais tias tsis xuas no. Ces yog tus nus hu hais tias me nus los xuas. Tus nus ntshai ntshai ntshai, tus nus khiav khiav, tus nus tig los teb hais tias tsis tau no. Ces nej thiaj hnov los kuv thiaj hnov nws quaj hais tias ntaus txuas. Tus tod teb kiag tias ntaus tau. Tus tod quaj tias ntaus txuas, tus tod ntaus tau. Tus sab hav ntawm no quaj tias ntaus tau, tus sab hav tias quaj ntaus txuas. Ob tug me noog mas quaj teb xwm yam nkaus li no na. Tej zaum ib tug quaj ob suab peb suab, ib tug quaj ib suab kuj muaj. Tab sis nkawd ces yeej quaj li no tsis nyob ua ke li xyov, tsis ua ke npaum li ntawd es nkawd ho nyob tau ua ke nteg tau qe raug tau me nyuam coob coob puv ntuj thiab los. Thaum nkawd yuav ua niam txiv sib pom ua me nyuam ntawd ntshe nkawd los ua ke kiag sib pom ceev ceev tas nrho ces koj mus koj kuv mus kuv lawm los yog ua li cas. Tus yam ntxwv nkawd tsim nkawd los mus ces nkawd yeej tias ib tug caum tsis tau ib tug li ntag. Tab sis tej thaum tus niam thiab tus txiv noog na yuav los ua me nyuam kom muaj me nyuam ces ntshe nkawd los ua niam txiv ceev ceev ces nyias mam ya nyob nyias ib tsob ntoo los yog ua cas qhov no kuv tsis paub li os. Ces zaj dab neeg ib nkawm me nus muag sib sib hlub, niam thiab txiv tsis nyaum phem phem txog kawg, nkawd peem tsheej los mus tuag ua ib nkawm me noog, tswv ntuj muab ua me noog ntaus txuas ntaus tau los ces xam tsis pom li, xyov yog noog dab dab noog los yog tus noog li tej diab tej daum tiag tiag ntawd kuv tsis paub li na. Tag li no xaus li no lawm ua neej nyob thov kom sib sib hlub os, txhob sib hem thiab na, txhob sib dag. Hem ntshai poob plig mob muaj teeb meem os, dag ntshai poob nyiaj poob txiaj pom khiav ua rau ua dig ib yam nkaus li ob nus muag no pab tsis tau na. Sib hlub lub siab dawb paug ncaj ncees, yus twb yog tus hlob ne, nws pom yus ob me zoo nkauj zoo kov nws cev loo tes kov los yus kuj saib zoj nws, ab koj kov los puas zoo kov no xwb na. Ub me muam, koj lub su su kuv lub tsis su cas zoo zoo kov, kuv kov kiag mas zoo zoo mas kuv lub siab mas qaug los kuv nyiam nyiam los kuj tias ab kuv lub loj ces kuj nyiam los mas nyiam kav tsij kov, twb yog kuv xwb kav tsij kov. Kov kov tag ntawd los tsev lwm hnub mam li hais rau tias koj txhob kov lawm nawb, koj saib kuv niam lub loj loj puas yog. Thaum lub mis loj loj li ntawd ces yuav mus yuav txiv os, koj saib kuv niam mis loj kuv niam thiaj los yuav kuv txiv thiaj muaj wb ne, es koj txhob kov kuv lub lawm kov tsis tau txaj muag. Ua zoo hais ces tus nus tsis ceeb tsis ntshai tsis khiav los mas, nws txawm tias ua cas ua li ntawd lam kov li ntawd ces nws los qhia nws txiv muab nws phob no yog. Nws txiv yog phem nyaum heev tiag los as, ces tus nus saib zoj tsis tau yog mag txiv ntaus xwb ces khiav lauj no na yog. Tus muam saib zoj tus nus khiav tus nus caum kom hu kom rov qab los xuas no na, xuas nws lub mis na, los rov qab los pos nkaus nws lub mis no. Tus nus saib zoj tus nus tias yog tus muam caum kom tau tus nus mus rau txiv ntaus thiab xwb, tus nus khiav tiag tiag li lawm. Ces nkawd thiaj peem tsheej ua ib nkawm me noog los quaj thoob plaws lub ntiaj teb uas los los nag ntoo ntsuab ntsuab muaj muaj txiv xyoob txiv ntoo ntau ntau uas tsis yog hav thuav, hav ntoo tiag tiag. Txhua nrho rau cov teb chaws uas muaj hav ntoo ntawd quaj qhia sawv daws hais tias nkawd yog ib nkawm me nus muag sib sib hlub, tus me nus tsis paub tib kov tus muam lub mis, tus muam hem dag li ntawd, khiav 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 tuag kuv lawm. Ces tus nus kov tsis tau tus muam lub mis no na, nkawd quaj qhia sawv daws li ntawd, vim nws tsis paub nws kov txhaum lawm, nkawd thiaj khiav khiav tuag kuv mus ua dab lawm no. Kuv thov faj thiab txiav tu tu hais tias cov nus txhob kov cov muam mis os, kov tsis tau. Kov tsuas zoo zoo ces tsis ua li cas, tsis zoo tsam nej mus ua tus me noog ntawd lawm thiab ces nej yuav laj quaj mus phav phav xyoo nawb. Nus muag sib hlub xwb, tsis yog yuav sib hlub kov mis, kov dab tsi dab tsi no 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 nawb. Tag li no xaus li no, ntxiv mus muaj dab tsi kuv mam li tham ntxiv rau nej mloog. Zoo mloog kuj mloog, tsis zoo mloog los kav liam, nyiam mloog kuj mloog, tsis nyiam mloog los xij peem. Txhob cem txhob thuam, txhob hais tus ub tsis zoo, hais tus no tsis yog. Lawv hais lawv peev xwm ntawm lawv tus kheej, koj tham koj ntiag tug ntawm koj li, ces nyias muaj peev xwm li cas, lub siab dawb paug tham qhia kwv tij neej tsa kom sawv daws paub txog nws tej tswv yim tej kev phem kev zoo los nws coj los tham tawm li ntawd los nws tham nws teej tug, lawv tham lawv teej li. Tam no nws tham nws ntiag tug, ces nyias tham nyias, ib tug txhob txob thuam ib tug, ib tug tsis txhob txob comment ib tug. Yog li no, ntiaj teb lawv tsis tau qhuas peb kiag li os, hais tias aib no ruam ruam, aib tom no ntse ntse mas aib tom no thuam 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 aib no. No way, ntiaj teb hais tias sib txig sib luag, dawb ces dawb ib yam, dub ces dub ib yam, liab ces liab ib yam no nawb. Hais txog cov neeg uas koj thuam kuv thuam koj, kuv hais lo lus no tsis yog kuv hais ib tug neeg leej twg tuaj thuam neeg os. Kuv tsis tau pom ib tug neeg uas Hmoob es thuam Hmoob li, tsis tau hnov li na. Mas kom peb cov Hmoob ceev faj hais tias peb txhob thuam peb, peb tsis txhob hais lus saib tsis taus peb. Hmoob thuam Hmoob ces tsis muaj ib tug zoo li, phem tag nrho. Hmoob tsis hlub Hmoob ces tsis muaj hais tias cov Hmoob no tsis hlub cov tod ces cov tod phem xwb cov tom no zoo. No way, lub npe hais tias Hmoob tsis zoo tag nrho. Ntiaj teb yeej thwm hais tias phem ces tag nrho, zoo ces tag nrho. No es tus twg txawm muaj tswv yim zoo thuam tus ub tus no npaum li cas los thov muab lub tswv yim zoo no txhob coj los mus thuam na, muab coj los mus khwv kev vam meej rau yus haiv neeg xwb, ntshe yuav zoo dua qhov uas ntiaj teb saib peb tsis tsim txiaj na. Kuv xav li ntawd thiab kuv pom li ntawd. Mas ua neeg nyob, kuv yuav hais koj tau kawg, tab sis nyob nyob tsis muaj paus muaj ntsis dab tsi nyob zoo zoo, es koj cia li cem kuv phem phem, cem kuv niam kuv txiv, cem kuv caj kuv ceg, kuv tsis zoo npaum ub npaum no, no thiab kuv tsum hais koj thiab os. Vim yog koj thiab kuv tsis tau muaj plaub muaj ntug, tsis tau noj dua mov daig dab, tsis tau haus dua cawv daig nrus. Koj nyob zoo zoo kuv nyob zoo zoo koj cia li lam cem kuv li ntawd ces nab thib kuv yuav tsum nrog koj tham thiab, kom koj to taub koj txhob cem kuv li ntawd os. Ho tsis li ntawd ces lawv muaj tswv yim ces kav tsij tham rau ntiaj teb mloog, ntiaj teb thiaj qhuas hais tias Hmoob txawj thiab. Tsis yog qhuas nws xwb, hu ua Hmoob ces txhua tus nrho. Mas kuv thov faj lo lus kawg no rau peb cov tib neeg uas lub npe hu ua Hmoob, hu ua Hmoov no na. Hmoob Amelikas, Amelikas tsis tau nyiam kawg kawg li os. Nawb, mloog zoo zoo os. Hmoob Amelikas, Amelikas tsis tau nyiam npaum li Amelikas nyiam Amelikas nawb. Nco ntsoov lo lus no tseg, peb sib hlub peb tiag tiag mog, peb thiaj nrog lawv nyob tau. Hmoob Fab Kis, Hmoob Australia, Hmoob Thaib, Hmoob Nplog, Hmoob Suav, Hmoob Nyab Laj, los sis Hmoob Australia, Canada, ces Australia, Canada, Fab Kis, Thaib, Nplog, Nyab Laj, Suav yeej tsis tau hlub nej li lawv hlub lawv tus neeg Nplog neeg Suav neeg Nyab Laj neeg Meskas Fab Kis Australia Canada nawb mog. Lawv cov lawv hlub txwm txwm pua, ho peb tus Hmoob nyob lawv daim av ces lawv hlub thiab, hlub kom lawv dag tau peb lub zog noj peb txoj sia mus pauj lawv txoj rau lawv xwb nawb. Hmoob hlub Hmoob, Hmoob yuav muaj kev taug, Hmoob hlub Hmoob, Hmoob yuav ruaj cag khov rau daim av luaj pua no nawb, yuav tau lub ntuj ntoo, yuav tau daim av zaum. Yog Hmoob tsis txawj sib hlub Hmoob, xyov nws yuav zoo li cas, txoj kev tsis txawj sib hlub ces yeej yuav piam tseem liam ib yam li qhov yus tsis txawj sib hlub ntawd. Nej txhob qhuas qhuas hais tias nej yog cov Hmoob teb chaws no ces haiv neeg no nim hlub hlub nej. No, peb yog cov neeg nyob lub teb chaws no ces lawv nim hlub hlub hnav hnav peb. No, ib yam nkaus xwb nawb mog. Peb sib hlub peb os mog, hais qhov twg tsis yog, muab pov tseg nawb, txhob mloog txhob khaws os. Vim yog kuv tsis tau kawm dua, tsis paub tsis txawj, ces kuv xav tas tas li hais xwb. Kuv xav tias hais kom zoo xwb xwb no, hais tau los twg tsis yog yuam kev lawm los tsis yog hais txob thuam ib tug twg. Kuv hais kuv cov lus qhia kom tag nrho lub npe hu ua Hmoob no xwb. Tus twg nyiam los khaws, siv khaws coj khaws ua mus kom peb zoo. Tus twg tsis nyiam los kom nyob twj ywm, txhob khaws tej lus kuv hais yuam kev hais tsis yog ntawd na. Leej twg khaws mus xav khaws mus hais ua phem, kuv tsis lav ris os. Tej lo kuv hais yuam kev hais tau tsis yog ntawd kuv tsis lav ris na, vim yog kuv hais yuam kev xwb tsis yog kuv txhov txwm hais os. Li ntawd, muaj dab tsi tom ntej no kuv yuav qhia txog kev txhaum ceeb ceeb ntawd lawm yuav muab yam tshuaj twg daws, yuav ua txoj khawv koob twg daws, ntsib dab kiag lawm yuav muaj zaj dab tsi coj los pab dab thiaj li dim ntawm dab txhais tes txhais taw. Ntsib kiag tus neeg phem ntawd lawm, ib yam li tias tus nav laib nav kib nav poob na, es koj yuav siv lub tswv yim zoo li cas koj thiaj li dim, thiaj muaj txoj sia pum tau koj lub cev kom tawm tau qhov ntawd los mus. Kuv yuav qhia yam puav ib me ntsis raws li kuv tau kawm los los yog kuv tau paub me me los ntawd pub rau kwv tij neej tsa tag nrho nyob rau lub ntiaj teb nram av luaj pua no sab nraum ub nraum no txhua txhua tus khaws tau nyiam los kom khaws tau coj mus pab npaj pab nws tej lub caij uas hmoov tsis zoo nws mus ntsib tej qhov kev phem li no na. Nyob zoo, mam sib ntsib dua lwm zaus. Bye bye.